Pak. Persiapan. Kami menunggu. Tiga, dua, satu. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.